Torta de avena con Milo para que cambie esa dieta suya tan maluca. Usted primero va a coger un banano y lo va a estripar. Y le queda así estripadito, lindo. Después le va a echar 2 scoops de avena. Después 1 o 2 scoops de proteína de la que quieras, haz del Dollar City. El Dollar City no me falla nunca. Métale 2 huevitos a eso. Ya solo queda revolver, le va a echar la cantidad de leche que necesite para poder revolver y listo. Ahí un chorrito de leche y ahí va tanteando, si necesita más le echa más. Y listo, vea, la textura se debería ver más o menos así. Se ve delicioso, ¿no? Ahí va para el microondas. 5 minutos. Mientras espera que eso esté, va sumando pasos para el déficit. No se vaya a quedar mirando como eso da vuelta 5 minutos. 1. Usted va a coger y le va a clavar el dedo a ver si no sigue remojada por dentro. Si usted es más decente, hace eso con un cuchillo. Uf, vea qué delicia. Yo sé que se vio horrible, pero espere. Falta lo bueno, el topi. Ya sí vea qué cosa tan hermosa, para comer con lechita.